online Manipur YouTube channel aswing girba mayam pub nong po makana taram nok seri han badam na maru iba pawo mam de thamjage more de rapid action force thajil liba singak sen bagi thapuk pai khar handuna more de gisen thorak liba mitei sing athuba matam da hanjinna ba khongthang ni chief minister Manipur lengak na border town more ngak sen bagi damak to rapid action force thajil liba asi more de gi lanjenak tuna tongan tongan ba relief camp kaya da leiriba mitei singi more da athuba matam da hanjil hanna bagi lokhalak pa Manipur lengak ki thaurang na haina chief minister N Biren na phongdokre wafam asi Manipur lengak na border town more ngak sen na ba lokhalak pa thaurangi manung channa ngarang ahing nungyai matung pung anita ba matam da more de rapid action force ki gari tararum thajin bagi thaurang paikhat ki maduda kaksing lam khai de lamdam adu gi nupi miyam na rapid action force more de thajin ba yaroi haina athing ba thambagi more da changbangam da duna sora da rapid action force ki kangbu panduna laiki kaksing amadi thawal district ki miyam na rapid action force more da thajin ba yaroi haiduna lambi thatuna thingbagi thabuk satthringai da ngasi nungtin chief minister N Biren lambi thingliba miyam da telephone ki kuthang da wari sanaba matam da phongdokhibani chief minister na telephone ki kuthang da lambi thingliba miyam da phongdokhi hairibadi Manipur lengak na more da mahusagum santi hanslak na more da gichen thorak tuna relief camp sing da leiriba mitei sing masa masa gi hanagi leifam more da hanjin hanabagi ahan bu khungtang oina rapid action forcing thajin duna ngak sen bagi thabuk paikhat pa hobani masida miyam na lan robi duna apan piganu lengak na paikhat le thabuk thora masida lebak miyam pumna mating pangbiyo athuba matam da more da santi hanjilak tuna mitei sing mahusagum masa masa gi mayum da hanjin naduna laigani haina phongdokhi chief minister na telephone khutang da lambi thingliba miyam ga wari sanaba du light loud speaker thadok tuna miyam pumna mak tahan ki hairi cm na phongdor ko wafam sing asi tarba matung da kaksing lamkhai forest gate mamang da lambi thingbagi khongjing changsilliba kaksing amadi thawal district ki yamlo miyam adunga sinungtin pung amagam na tram ngarum taba matam da handok tuna rapid action force kangbu sing adu more da changhan ki ngasi more da changkiba rapid action force ki gari sing adudi bus ahum bolero ahum behen ama tata truck ani gari sing adu apan balaitara sang na bahot na bada kaksing district police ki maikai gi asoba thaudang lokhi amarom da pause sina phangu pau gi matung ina de yana ba purakpada gi more da sanghan traba ar AF ki gari sing asi masing yam laba kuki sing thorak tona technopol da sanglak pa yaroi haiduna thingbagi khongjing changsin ki hairi kari gumba kuki sing na thingbada gi more da RAF sangbangam da duna imphal da amu thorak pa tarabadi kaksing lambi fauduna sarpa yaroi haibagi athing ba thamgani haina supraja section kaya dagi phongdorak pa leiri mathangi update sunu ningol chakobo pangthok pigano WMC Manipur da me ahum dagi kuki narco terrorist na mitei sing da landarak tuna thamanga hena satharak liba lan asida mioi kaya gi punsi pi khamnari ba mioi lising kaya na mayum makai mai thaki badagi mayum makai leitana lanjenari ba sigum phim asda laiki drab singi imung manung amadi mioi kaya gi awa ba saruk yaduna handak sahi gi oina ningol chakobo thoram Manipur amadi Manipur gi mapanda leiriba mitei sing na pangthok pigano haina world mitei council na phongdorakli WMC na thadorak pa zeron amada ingkumja lisingam sanipan taraga mapan dagi lisingam sanipan kuntaruk phawa mitei singbu awa bar mising na sahi taret kuntak hankraba matung handak chin kuki narco terrorist na mitei singda me ahum dagi landarak tuna mioi kaya gi punsi pikham nakre aduga mioi lising kaya na mayum makai leitana lanjin na duna ngasi thamanga helap laba fawba awaba kaya mayek na duna leiri asigumba ne na tadaba phim amada leiri ba mioi kaya gi punsi bikhamnariba aduga mioi lising kaya na lanjenariba asida aikoi pumnamak na saruk yaduna handak sahi gi oina mitei singi khwaidagi chawba kumhai ama oiriba ningol chakoba festival pangthok Minagumsi hairi